Diro 2014 መስከረም አካባቢራ መስከረም ያራ መስከረም አካባቢራቲ looso maassame agure dawommohu dawummo gedensaanni መስከረም gudoommo ጥቅምት gude ህዳር gude kaentinni ጥር አካባቢራ konni loosu kaayyora eoommo process ጀመርነው hee'neennanni ወደ መጋቢቱ አካባቢራ konne looso iddile afi'noommo hananfummonku ጀመረ ninke ስራ ፈጠሩዋ xa'mi'noommohu barkaata birraati shiima geeshsha saantete anje noo daafo nooha iillishate yite ka'eentinni ninke xa'minoommohu ወደ 200,000 አካባቢ ikkanna insa gini kayinni 100,000 fajjo uyitunke 100,000 hakkoye haa'ne dangummo gedensaanni lowori uduunnu hirrayiri no hakka woyte woqitetenni konne mine hunda afi'noommo mineno kontiraata aganu kume kume birra kaffalle sase shoole zuure hakko kontiraatu mine keeshshinoommo keeshshinummo gedensaanni uduunne hirre ayi assine minu kira baala yinummo xera anganke ወደ 20 gatiyo 10,000 ስራ ማስኪያጃ addi ikkate danfo yine gatisi'nummo 2,000 loosu giddora e'nummo e'nummo gedensaanni caacurru hage hawado dibaxaana hawado wossanameo caacurri reenke shiima kisaara e'nummo hakkuyinni badhe dingummona ayi tewo kassarrummorono looso la'ne ha'nummoro ga'a tirfi'neemmo yinummo 50,000 dangummo 50,000 tene zuure ha'ne 2,000 e'nummo hatto hatto ikkine hee'ne xa 600 caacurricho abbine 900 caacurricho abbine kume abbinayi kumenna lame abbinayi kune xa 2,000 caacurricho eessi'ne hee'noommo። umo መጀመሪያ መንግስት ያው looso afidhinokkire gamba assite ka'eentinni addaraajja'e wossananteyo eo insawiino liqoo uyitenke hakkuyi gari abbite ka'eentinni addaraajja'e baatto moola baatto loosidhete ka'eentinni irko assiteenna hakkii ka'ne looso hananfoommo. Looso hananfummo gedensaanni umo መጀመሪያ ያው gide winxe ka'neentinni mokkorroommo mokkorrummo gedensatenna hakkii qaxxalle uulla mite gede shaqqitara woyyitara yortuta wole xa tenne la'inanni atikilte timaatime xiqil goommanubba hakkuriu loonsanni hakkuyi garinni mokkorra hee'noommo. Heeshshonke aana jawa soorro daggino yaate. Mangistewi adhinoommo liqoono gama deerru deerruyi qollanni gantoha uminkerano xaqqa'minanni lowo geeshshi lopho lendoommo. Xa hakkuyi kawano lende ka'neentinni halashshine ka'neentinni mirtenke lende halashshine loonsayti hee'noommo. Loonseemmo yannara xaaddanke mitiimma mite mite yannara woqte hendoommo gari ikka hoogaa wote moolle batidhaa sa'atera mangiste addaraajje wote uyitenkehu maxacca konne angatenni gannayiho waana hakkoye ganna hee'neenna wolqankera lee ikkite ka'eentinni loonsoommo mirteno hendoommo gari wuxeete uyitunkekki gattawo. Konni kaehunni lowo qarri noonkehu waa jawu gari assine ga'neemmo uduunnicho hoogate kaehunniiti yaate. Lopho lowote annu umisi umosi chaale minesi አስተዳዳሪ hakkuyi kawa ትዳሬ masarrate umi'ya mine masarrate heerayi no. Wolootuno yaw hakkuyi deerrinni loosonsa bashsho muya lowoha muya afirinokki manni muya afidhe injeera itate widira iilliteyoori no. Qaaminatete lamu sarratenyi noonke maabaru gobbaanni kayi kontiraata hadhayi higgaari lamalu no. Soofu sarratenyooti no wole finishinge laweyore loossaari hadhayi higgaari lamalu geeri. Aye manchino loose lawaxameemmo umosi ayimirose asaamaniha ikkiha ikkiro loose lawaxamaakkiri dino. 6,000 ቁጠባ ቆጠንቦሞ qoxxombummo gedensaanni 200,000 liqoo adhinoommo. Hakkiinni adhinummo gedensa looso hananfoommo hananfummo gedensa ቢያንስ xa dironna mitore ikkanona adhinoommohunni jawa deerra iillinoommo እና woxuuni asalla'niro ቢያንስ cash anga konneeti yinannihu lede hoogiro ቢያንስ aja ajiro 400,000 ale noonke yitannotaati assabeemmohu. Liqoo adhite laalcho dikko shiqisha hanaffinori tantanante loosu giddora e'ino wedelli dikkote mitiimma noonsata kayissanno. Ninke xa hakka woyte 100,000 adhine konne loosu kaayyora e'neemmo woyte mittu caacurrichi 50 birraati ninke loosoho milli milli yinayi hee'neenna leya birra ee leyana sasei hakka woyte ninke 100,000 adhineemmo woyteno hatte deerri ikkiro ikkihonkenkanni birra. Xa gini kayinni ninke loosu giddora e'neemmo woyte caacurru koye dikkote rakasawo koi alii abbineemmo lamalawa yaa setta xa konne caacurre 50 birri abbinoommo dikko fushshineemmo woyte 100 birra hirreemmo. 100 birra mayra hirreemmo yinummoro wolootu abbite 100 birra hirtanno hiitto xa ninke konne caacurre mitto tewo dadhammewa quuphicho ninkewa dayeeti sagale itawo. Tee sagale afoo dadhaahu ninkewaati, waa agaahu ninkewaati. Maashine fultu gedeenni lee saate maashine eessinayi hawaaro ninkewa daanno. Shoyilliina onte barra agarreemmo. Shoyilliina ontu barrinni kuri la'inayihu wayi hirreemmoho, kuri uduunnu baalu abbinoyiho, tini kasale giira giirrayite sette barra wo'ma gonxikkiiti caacuru qiidiranna kasale duunnayi. Kasalewa gamba yee xibbu woyi lamu xibbi mitteeyiro woriidiha affane shaanno, hakkoye gargadhinoyi gedeenniiti gallayihu. Shoyilliina onte barra daafurre fushshine ka'i honsaa birri abbine dikkote massinayi woyte rakasu waagi hirrayi, wona tirfi'neemmo yine marrayi woyte itamme agurreenkayi. Tini hiitto ikkitaa yinayi ninke mitiimmate gede assineno kayinsoommo. Wolootu togo ninke gedenni birra liqiidhawo, togonni itante qarrante agurte xa maa loossayi no? Ayyerete looso, bubbete looso loossayi no. Hattoonni mitiimmate giddo hee'noommo. Koye huneeta ikkaa ikkiro caacuru ka'i honsaa birri daye kowiicho xibbe birra hiraa ikkiro kisaaru giddora eessayi noonkena tenne la'ninkero dancha lawawo. Dikkote huneetaati. Dikkote aqiraabote dinonke. Shoyilliina onte barra keeshshinummo gedensaanni lame saaminte wo'ma caacuru minenke keeshsha anga dikko hooggeenanke. Indegana wole gide hidhineemmo. Hidhine loonsanna hattoonnirana konni kawira kayinni dikko qixxeessitanke gede gawihunni anje noonke daafo iseti layinkihunni kayinni maati xiqino baalimu irko wo'mu wo'ma dinonke. Wo'mu wo'ma yaa wole noonkena gini wo'mu wo'ma dinonke. Baalimu daye taqoxaaxxarira yaannonke nookki daafo baalimu digaafeno lowota hasi'neemmo. Hirreemmowi wossananteyo qarruwa heedha. Hakkoye dammo ተደራጃንሞ wote wosanamewa dargu qixxaawuno assine woyya dikkote ikkaare woyyew garinni harinsayi'ne ikkaa kaa'lineemmo yitaati noona hatte akkawaawera calla hatti xe'o shiimare dikkote hasi'nummo gede xa uduunne loonseemmo woyyaaweyo uduunne loonseemmo woyyaaweyo gari hakkoye dammo hirate dargalla baqeha ikkawo geenna ikkina konne aleno hara dandiineemmo yitaati nooenka. Fayyimmate handaarinni qajeeltinori tantanamatenni lame xibbe kume birra liqoo adhite daarrate mereerima kilinike fanatenni dagoomaho xagishshu owaante aate gobbaanni umonsano woyyeessite wolootahono loosu kaayyo kalaqqinori no. Onte mannaati hananfoommohu. Hakkuriu giddo ya mitte meyaata ledo amande shoolu labballo ikkine ka'ne hananfoommo. Hananfoommo wote lame xibbe kumeeti adhinoommohu. Lame xibbe kume giddonni lemoo kume qoxophine hananfe adhinummo gedensaanni ya maabaraho abaale ikkine ka'ne loonsanni leellineemmo yaate. Albaanni manni kinikira xeenu agalgilootira loosaa keeshshoommo. Keeshshummo gedensaanni mageeshshi geeshshaati manni kinikira loosaa keeshsheemmohu. Mayira ane gede looso hoogge ka'e mitu mangiste looso agadhitukkinni gillete looso loossaa noori ledo callawa sammite ka'e mullawa doogote aana doyitaa noori ledo mayira ተደራጃ'ne ka'ne uminke looso maa dikalanqeemmo yaannoonni maa kalanqo yitaatenni mayira ninke ninkewa hizbete agalgiloote aate kinnike fanne ka'ne maa diloonseemmo yine ka'ne ninke ninke sumuu yinummo gedensaanni konne maabara uurrinse ka'ne loonsayi hee'noommo. Umikkihunni lame xibbe kume adhinummoha hakkoye ninke lame xibbe kume adhinoommona ninke adhine ka'ne wolootuno adhitanno gede idile amachaache hasiissannonke. Ninke adhine ka'ne woloota birre hattee qola hongummoro ninkera woroo noori togo looso hasidhannori mamiitti uyinayinsaho yaannonni lame xibbe kume birra qolle gudate looso loonsoommo. Qolle gundummo gedensaanni ደግሞ ninke uminkenni uurrine ka'ne lowo looso loonsayi hee'noommo. አንደኛ umikkihunni Sidaamu baanke tantanamate aana nootera ontawo kume birrenniiti askoone dhinoommohu. Layinkimeeshsho lowo looso base hidhate doogono amachaacha noommo. Mikinaatu mangistete widoonni loosu bache amachaacha noonkene lame sasenke leellinshoommo. Gini kayi sammine calla mangiste mageeshshi geeshshaati agadhineemmo yaannoonni base hidhate geeshsha iillinoommo. Qoxxobano qoxxophinayi hee'noommo. Mangistete edano qolle ka'ne lame xibbe kume birre anganke heeranna onta አምስት መቶ ሺህ ብር ደግሞ ግማሽ ሚሊዮን ikkanno udiinnu aana heeranna kageeshshi deerra iillinoommo. Kinnikenke loossanno danchaho. Umikkihunni dingatanyu daanno manna dingatanyu reetaata amano ikko qaaquulleno hakkoye gatisate looso loonseemmo. Layinkimeeshsho girizaatu agalgiloote uyineemmo qaaquulleho ikko jajjabbaho ikko girizaatu agalgiloote uyineemmo. Madire dayiha gombe ka'ne harisate looso loonseemmo. Wo'ma laboratoore agargino uyineemmo. Kinnikenke giddo lemiina shoole baalemuwaati noo kawiicho. Ninke kayinni ተደራጅነው ontollana ninke kayinni qaxarroommonsari lewu kontiraatu qaxaranteori no, tonaa lamu qaame qaxaranteori no. Tonaa lamu giddonni settu meyaate, shoolu labballo. Babbaxxewo agalgiloote uytanni tenne kilinike giddonni horo afidhanno. አንደኛ ስራ አጥተ yineri giddonni looso kalaqqe loossanni damooztanya ikkite kowiicho loossaari yaate. Ane heeshsho aanano mini'ya beesawe'ya aanano qayyarantewo heeshsho qayyarantewo yaammora dandeemmo. Mikinaatuno albaanni fafowa duuchawa zoorayi loosoommona Bansa Borricha Abewa Alatta Wondono duuchawa loosoommona kayinni hakkiicho loosoommoni roore kawiicho loosoommoni wuxeetaammo ikkoommo anino beesawe'yano dirijjiteno dancha agelgiloote uytanno konne akkawaawete woraddateno babbaxxitewo gorebeetete akkawaawete daggawo mannootirano dancha agelgiloote uytawo hashsha barra gonxoommowi ka'ne loonseemmo. Konne yineemmo agelgiloote ka'noonni hizbeno dastanya ikkite ninkeno afi'neemmohunni damoozinkenni babbaxxewo gurshano ledo afi'nayi loonsayi hee'noommo hagiirraamma ikkine. Oomo maayikiroo faayinaansete uurrinsha Alatta Wondi distrikte hunda afantanno woraddara nooti sinu borro minna giddo Alatta Wondi woradi quchumu gashshooti Daarrate woradinna Daarraw Tilchu woradi massagaano uytanni noo owaantenna liqoo qolsiisate widoonni mootimmate ledo noo halamme lainohunni togoonni xawissino. Konni giddo yaw 2,000 ale ikkawo mannira liqoo tuqisiyo, hakku giddo 24 miliyoone ale ikkitiyo liqoo dagate tuqisiyo, higganna gattiyoti 2 miliyoone outstandingete yineemmoti hala'lado liqoo xaano dagate anga leeltawo. Tenne giddo jawa qeecha amaddiyoti wedellu anga noote. Wedellu liqoo ikkase bikkinni isi aana hala'lado looso loonsayi hee'noommo huneetaati noohuna tenne wedellaho looso kalaqate liqoo qixxeessate ledo noorichi mittu maati yaw qoqqowuno qoqqowu deerri mootimma gaantiyo birruno hakko aana gobbano liqoo qolsiinse manna በተለይ ወጣቴ ወጣቴ tenne yanna yaa woxxaate buqqee loosu ledo xaadissuro gobbate jirote wedellu umisi jirote yaate. ስለዚህ konne wedella hala'lado jirsa karre yaw gashshootu ledo halamme loonsayi hee'noommo garaati. Konni giddo yaw tayixe dirira gaammoyiti birre dagge uurrinshankewa dagge e'eyo hakku giddo liqoo qolsiinsoommo. Konni sai maaju agani hanafe liqoo qolsiisate loonsoommo hala'ladu liqoote higiyo birrinni 41 ikkitawo wedella 8 gaamoyi loosu giddora eessinoommo garaati noohu. Uurrinsha dagate injaabbe uurrinsha assine wedellu horaameeyye ikka daga horaameette ikkitaa gede alii jammarre waanna biiro jammarre rifoormete loosooti loonsayi hee'noommo hala'ladu. Iso callano ikkikki mootimmano mootimmate gede hala'ladu jirsa karse irkote looso loossayti noohu. Konni ledo amadisiise owaante aate ledo nooricho daga ku'litaaricho dandaami likkenni giddo gamaggamme deerru deerruyi hajo la'awo zarfe gamaggammayi qarra tirrayi mannu ku'laare muishshu gedeerino agelgiloote goshoosha qaxaro seedasete gedeerino kuri baala tirrayi dagate woyyaabbewo owaante uynayte hee'noommohu. Hattee yannara albaanni kullayirichi maati higawo birri rivolveha ikkewota uurrinshate noo sarraatanyino ammane adha hoogate umihu isooti. Layinkita wedellu umise adhiyo liqoo qole woleho looso kalaqawo injo kalaqate ammane loosu giddora eaga or productive ikka hoogate qarru. Higgawo saantuwa uurrinsha milla assitawo saantuwa pirogiraamete marra'ate wedellu su'mi dayino birri higewohano wirro wedellaho looso kalaqate mitte hedo amadeeti gashshootu ledo loosayi noohu. Konni antsare waannu maati yaw birra maaneje assate birru maanajimente kaashe filowa assinayi gara tenne akkawaawe noorichooti loonsoommo daafira xaa geeshsha wona kulummoha hala'lado liqoote giwo birra loosu giddora eessinoommo konniiti. Istiringete keenne isi alba adhihu ayeeti yinayiha ninke wirrooti fattashate geya eela geya dirinoommo istiringete komite miilla gashshaanchu baddabeenna lowore fushshinoommo hakkoye giddoon. Hatto ikkite irkidhe e'iyore albaa noore sasu maawari geeshsha kaashshe birra qolsiinse fulloommo. Wolu irkidhe albaa assallaffe martiyore. Tayixe kayinni hakkoye gari baxxiyo gari Sidaami qoqqowi loosu dandoonna interpirayizete widoo worroyi aqxaacci gari ayeti adha hasiissaahu yinayite tamaarewo beettooti digire noosiho dokumente noo ise gari xa filo eeli geya qawalete geeshsha istiringe komite woshshine tadaraajja hasiissaahu ayeti bire umosi farrame uyinohunira umisi xa'mamawo gede assine xa kayinni hatti daggamantawokki gede tikikkilaya taargeete guruppe calla adhitawo gede yinayite addaraajja'naati hee'noommo. Albi baxxiyo gari alba saewohano istiringe gatti qawaleeti farrantuti umise xa'mante hatte beddire qolsiissawo gede assinayi hee'noommo. Xa kayi woyyiyo gari umisi taargeete guruppe calla looso hoogewo calla adhawo gedeeti assine fillayi hee'noommohuna ani albihunni baxxiyo gariiti yawu tini qoqqowu mootimma wortiyo faasho gariiti. Alba tini woradu mootimma ትኩረት tuggaakki ሁኔታati noohu. Addaraaja'ne haa'ne abbinannihu poletiku fijootaati. Kagee addaraaja'noommo yinanni kiirotenni. Silkete quxure umisi ayeti liqiiraahu yinayite amande ayeti dokimente yinayite dokimente noosiho ትክክለኛው ተማሪው yinayite cimmire dokimentete cimmire sonkayi hee'noyi daafo baxxewo illacha tunge loonsayi hee'noommo yitaati heedhawo. Sidaamu qoqqowi mootimma pirezidaantichi gamba asse woshshe tenne biddirete ammalaalasera istiringe umise miina adhite umi'ya loosoote biddire qolsiissawo gede keeni kawa woyyiteworaati noohu. Xa istiringete keenne biddirete ammalaalase aana quxxawu aana umosi ammaraare assamaarra'neenaati loonsayi hee'noyihu. Woyyewo wuxxeeti hattee pirezidaantichinke woshshe keeni kawa ammaraare umisi loosu aneho yite la'ayi no. Alba loosu koye poletiku looso ikkina biddirete ammalaalasena quxxawu loosi aneho yee la'aahu dino. Tayixe kayi woyyewo gari qawale daggafewo ammaraarticha biddire mee qolsiisitto quxxawa mee qoxxobisiisitto yinaa keenna ha'nayi hee'noyi daafo danchu gari higgayi no biddireno suuqote aanano danchu gariiti manninke suuqirayi noohu woyyewo gumi leellewo yitaati nooe ammaraareno ammante ane loosooti yite daarra otilchu gede sile quxxawuyire biddirete ammalaalase aana አጠቃላይ looso loossayi no. Hattee calla ikkikki ammaraare umise sarraatenu damuuza adhaa wote ge'ewo suuqo ikkawo wedellaho ikkaa gede quxxawate akkaawunte fante annu annu qoxxobisiinsaati hee'noommohu. Looso hooggeworira looso kalaqate loonsayi hee'noommohu umihunni umo fincantino liqoo gamba assate, layinkihunni kawa woraduno kaa'lanna woradu daggewotino alii daggaatino looso kalaqate alba nooti gatteenna alba noori mitiimma baalanti gatteenna xa woyyaawiyo gari loosate dayisaante uminke worrummokkinni aliidi kaa'lono ninkeno gamba assinayi bayicho wedellaho looso kalanqaa looso calla ikkikki ginizaabe kalanqaa gobbano fulle alba fincamiyo woxe lowota loonsayi qolle loonsoommohunni qolle looso hooggeworira looso kalanqayi konni garinniiti loonsayi hee'noommo tee saate. Aliidi dayino woxe worre kinsummokki ammalaalasete higiyo birrano worre tee saatenni silxana balanxe uyinaati hee'noyihu. Di birra uyinayi balanxena ninke woradi deerrinni egenno silxanaati balanxe uyinayi hee'noyihu. Wedellu mangistete looso calla agadhaakki gede loose horaameeyye ikkaahu mamaa maa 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 loosiro hiikko muyera salaxxaninohu maa loosiro xa silxana uyinayi hee'noyi silxana uyini gedensaanni magulaalaate nookkiha doodhitewo loosi qeechi garinni woxe aate tee saate qixxaambe hee'noommo. dawartino. Albaanni mitiimma no. Mitiimma no fillayi wote qawalete massagaano ikkitewori uminsa fiixa filte shiqishidhaari no. Tini wo'manta qawale la'a hooggara dandiitanno. Wossananteyo qawalla hakkuyi gari fillayi gari. Woluno tenne laote widoonni noorichono birra konne adhine ka'ne mixi'noyi mixo aana hosiisa hoogate gedee mitiimmuwano no. Birra adhe kae hunate hajono leeltawo. Togoorichi kayinni tenne yannara yanna yannate dagate ledo assinoyi hasaawi hattono olluunni fulte ka'e ollaa fulte loossawo woradu massagaano dagate ledo assiteyo hasaawi bashsho garinni ikkikkinni xa woyyaawiyo garinni woxe konne liqiireyoha garuyi adhe illacha tungoyi hajara hosiisawo gede assinayi gede filote aana lowo geeshshaati qoropho assinoyi. Tenne filloyi oosono ollaaho fushshine ka'ne dagate ledo dagateeti shiqinshayihu. Dagate shiqinshayi wote garaho kuni beetti tenne konni lati tenne latishshu gaamora looso hooge nooho adhiro kayinni gumaamo ikka dandaanno yite ka'e daga konne coyidhawo. Hakkuyi gedenaanni amaalete miniraati shiqaahu. Amaalete mini miillano konne kaajjishshawo. Hakkuyi gariiti ha'nayi hee'noyihu. Togo yaa kayinni mayyaate ollaaho massagaanote maate ikkitewori de'a yaa dikkitino. Garunni loosa hasi'raha ikke isiha balaxisiinsikkinni wolu ledono mitteenni filame kae shiqaaho. Konne konni gariiti loonsayi hee'noyihu. Tenne loonsayi wote kayinni muishshunni fiixoomittete ikkikkinni garunni fille filaminoha hakkoye buunxe istiringete komiteno eela la'eenna Hakkoye woradu istiringerano shiqinsheenna konne eeli geeshsha harunso assinanni tenne haja annimmate massaggaa interpirayzetenna loosu kaayyo kalaqote borro minino konne coye la'anna hattono woradu massagaanono konne coye harunsitanna haja la'aa kifile ledo la'ne istiringete buunxe eeli geeshsha liqoo dirrinsayti hee'noyihu. Tenne giddo kayinni baincho assoote muishsha lainoha gubbotenni babbaxxewo garinni xiqimaxiqimete xaande tenne owaantete aana gufisaa coyibba fille fushshine haja la'awo kifilla ledo hasaambe qaafo adhinanni qaafo adhinanni ha'nanna xa tenne yannara noorichi Oomo Maykiro Faynaansete widoonni owaante lowo geeshsha lifxa ikkitinotaati mannuno farci'ranni noohu. Tini konni garinni suffanno gedeetilla hasi'ne ninkeno insa ledo mitteenni waaxamme loonseemmo. Owaante aate kayinni mannu woxe hasi're daanno. Woxe hasi'rate kayinni ge'ewo suuqo hee'ra hasiissanno. Tini ge'ewo suuqo hoogatenni lowo mitiimmaati kalaqantannohu. Tenne kayinni woradu massagaano woleho lawishsha ikka hasiissanno. Wole albaa higge massaggaare ikkansa kaimi insa lawishsha ikka hasiissanno yinannihunni woradu gashshaanchunni kayise ninke paartete massagaanono hattono woradaho xaphooma massagaano Oomo Maykiro Faynaansete suuqo suuqidhanno gedeeti assite Oomo Maykiro Faynanse tenne jawaachishshanna ninkeno amuraare konni garinni kakkayinsanna amuraare calla ikkitukkinni paablik servaanteno Oomo Maykiro Faynaansete suuqo suuqidhanno gede assinanna dagano hattee likke suuqidhanna tenne yannara bashshowi woyyaawino coyibbaati noohu. Konne assinummoha ikkiro ge'ewo suuqo heedheenna Oomo Maykiro Faynaansete mannu woxe hasi're mare wedelluno liqoo hasi're mare ga'a embara yinanna tootayyaawakki gede assate suuqo suuqisiisa kayinni qara coyeeti yineeti amande ninkeno konni garinni ha'nanni hee'noommo. Uurrinshano tenne likkeeti sharrante coye konne loossanni noohu. Konni daafira suuqo suuqisiisa qulfe coyeeti. Tenneno ninke woradu massagaano eela ollaa dirrite massaggawote cheekilistete akaale assine daga konni garinni qoxxophitanno gede assinanniiti hee'noommo. Wole liqoo qolsiisate noo loosino layinki loosooti. Liqoo higa hoogguha ikkiro xaano wole liqiidhanno ooso woxe afidhate mitte mitiimmaati ikkaahu. Konneno hedote giddo eessatenni liqoo qolsiisa qara coyeeti yine ka'ne konne coyeno loonsanniiti hee'noommohu. Konni albaanni liqiidhe mootimmate loosaasine ikkitinori birrinsa murtaa gede hakkoyeno fattanshe qolsiinsanniiti hee'noonnihu. Dagate giddono noo liqoo higgaa gede massagaanono hakkuyi garinni massagganna istiringe buuxxanna Oomo Maykiro Faynaansete ledo konni garinni halamme loonsanniiti hee'noommohuna xaano konne looso jeefino yineemmori dino. Goofino loonseemmori goofino baalunku hasi'nanni deerra iillino yinannirichi dino. Xaano tantanonke horonsi'ne eeli geeshsha liqoo qolsiisate loosi suuqote loosi kaajja harawo gede wedellu hattono meentu loosidhe galtinori mootimmate loosaasinenna massagaano Oomo Maykiro Faynaansete ledo mittee waaxamme konne looso gumaamo assate kaajjine loonseemmo yitaati noohu. Wedella tantanamawo gede assinummo duumbaanni wedellu birra hasi'rawo, birruuti tantannayihu, qoxxaba qoxxaphawo, qoxxaphihu gedenso qoxxabiwo bikkinni woxe uyinayisi wedellaho. Konni woxu buicho woyim woxe afi'neemmo buicho mitticho maati? Fincinoommo woxe xinqate. Shiimare foonqe noonke yineemmohu quxxawu antsare katamu quxxawinke faayyaho, lamalayina onte persente aleenniiti. Baadiyyete quxxawaati shiimare aje leellayi noonkehu. Tenne iimanna qole fincinoommo woxe xinqate ledo amadisiisaminohunnino sa'e sa'e foonqe leeltanotaati la'nanni hee'noommohuna tini maati laooshshu qarra tidha hasiissannonketaati heedhannoe. Ninke xa paartete gede woradinke gede massagaano eela qolle bobbaanseemmo yannara worada massaggeemmere chekiliste qixxeessineeti uyineemmohu. Chekilistete garinni hadhe konne woxe gamba assitanno gede eela noo tantano kaajjishshanno gedeeti assine loonsanni dangoommohuna mittu qarrinke maati laooshshu qarra tidhate. Tini hajo Oomoyete yine adhineemmo ikkiro qarru giddiidi fulleemmo. Tini hajo woxe fincinoyiha xinqa Interpirayzete borro minite yine adhineemmo ikkiro qarru giddiidi fulleemmo. Tini hajo baalinke hajooti. Wedellu hajooti. Wedellu baalinke mine no. Baalanka xa'maanke looso kalaqqenke yaanno. Looso kalaqate antsare giddete woxe afi'ra hasiissannonke. Tenne antsare woradu deerri lamu xibbi kumi ale irko assinoommo. Kayinni waannannetu eela fincamino woxe gamba assa hasiissannonketa ammanne baalanti hajo la'anno bissa olluunni hanaffe Woradu geya nooti hajo la'awo bissa baalanti tenne hajora illacha tugge hara hasiissawo. Eweli loosooti yineemmo ikkiro wedelli iima loonseemmo loosi kapho ikkawo daafo tenne iima baalinke jawaante sharrama hasiissawo. Woleno qolte wedellu liqiiriyohu umosi ammane farrameeti liqiiriyohuna farrame liqiiriyoha rodoosiiti maa'ne rodoosiiti xawirro isi liqiire qolawo birra maa'ne rodoosiiti ga'a liqiirawo. Silezzi rodii'yara loosu kaayyo kalaqa nooe yitaata ammanawo daafo Hakkoye liqoo qolate ammaneeti ea hasiissasihu. Silezi tenne antsaa're nooricho baalanti bissa, liqiiri manchi, liqiissiisihu, hajo la'awo bissa woradu giddo nooti kaajjite hadhe tenne liqoo qolsiisate looso kaajjillu loosa hasiissawo yitawo amma'nooti heedhae. Tayixe ninke woradi gede 2704 wedella looso hoogino wedella bande loosu giddora eate looso loonse xaa geeshsha 300 ikkitanno wedelli babbaxxitino handaarira loosu giddora eessate looso loonse hakkuyi giddo lemiina mitte babbaxxitino yuniversite daggino ooso loosu kaayyo afidhanno gede injo kalanqe halamme loonsanni hee'noommo loosooti noohu. Baxxeewo garinni yawo koye albaanni liqoo adhitino wedelli loosu giddora e'inori Irkonna assinanni irkonna harunsoyi insano gumaama ikkite hattono yannate liqiidhino liqoo qolate ledo nooricho assinanni hee'noonni irko no. Wona kayisitto gede haammata wedelli wonani gari gumaama ikkinokkihuno no. Gumaama ikkitino wedellino birransano qolte uminsano uminsa woyyeessite heeshshonsa woyyeessitino wedelli no. Tenne yawo ninke woradu deerri tayixe tonaa lee miliyoone ale birra koye albaa uyinoonni liqoo qolsiisa hasiissanke yitawo gari siriin komitete noo tekinike tiime keenne hattono Oomote ledo mittee halamatenni amaraarenkerano sheekilisse onneele uyne ollaa sonke yanna yannate keenna hee'noommo ikkasi kainohunni xa dancha progrese no beteley liqoo higate widoo noori hattono koye albaano liqiidhe e'ino wedelli gumama ikkitinorino no beteley tenne xa manufacturingete handaari tekistayilete hatto wona kayinse giwirinnu e'inori Haammatu wedelli umonsa, minensa, maatensa, uminsa heeshshono woyyeessite gobbate umisi cimmile tasfa ikkita dandiitanno wedellino kalaqaminori no. Hattee likke kay ninke irkonna harunso ajjuwa wedellu gumaamo ikkinokki wedellino no. Tenne kay ninke tayxe baxxeewo gari bandoyi paakeejey wedelluno dikkote hasantanno mirte amarate hattono isino gumaamo ikka dandaanno yinanni gari wedella balanxe qajeelsha uyne salaxxane latino wedelli woy buqqeensa lattino wedelli loosu giddora e'anno gede assate Baxxeewo garinni xa tayixe Hawaasi tenne Awaada Yuniversite ledo tenne mayindisetete aana wedellaho qajeelsha aate qixxaawo assineeti hee'noommohu. Keennanni dangoyi giddo mitte foonqete yine keennoyiri ollaano steering komite garuyi konne looso hooggino wedella garuyi bande garunni looso afi'ra hooggino looso ooso afi'ra hasiissansa yitanno gari garuyi keenne dangayi ha'nanni hee'noyi amuraati Adda wedellu kayisa gari tiikkilete noo qarraati yine kaya dandiinanni. Even di mooraanchimma calla no ikkikki even owaante garuyi afira hoogate gedee mitiimma caaccaawa marriro wonanni gari wole muishsha hasi'ne garuyi aa insa owaante hoogate gedee mitiimma jawate kalaqantanni dagginoti. Tenne kayi baxxewo gari tayixe diri eela noo steering komite kaajja hasiissanose yinanni gariiti keennohu. Eela noo steering kaajjituro koyeno worada noo steering komite tekinike tiime no. Kaajjite wedella gumaamo assa dandiitanno irrechooti noohuna even ise callano ikkikkinni wona dangayi koye woradu deerrino Oomoyiwano koye albaa noori yaate. Tenne loosu dandootenna latishshu borro mini widoono tenne wedella tantantanno handaari widoono wona kayinsanni muishshi mooraanchimma dange owaante afi'ra hoogate gedee mitiimma wedellu caaccaawa noo birokiraase umise wedella shiqqi assite ka'e dagisino dikkitinote koye albaa noorichi. Tenne kayi ninkeno keennoommo woradu gede. Konni gari wedella horaameeyye assineemmo yineemmo ikkiro Gumaamo ikka yine addanka koye looso loonseemmo yine ikkeemmo ikkiro balanxe tee mawaaqire taashsha hasiissanke yinanni gari koye madirake kalanqe hajo la'anno bissa ledo hasaamboommo. Xaa geeshsha kayi tayxe diri baxxeewo gari tee taqwaameno uminsa deerri woyyaambe abbiteenna ha'nanni hee'noommo ikkasi kainohunni konni gari tayxe diri leeltino qarrubba dino. Koye albaa kayinni tini wona wedellu kayisa haja tikikkilete nooreeti yine adha dandiinanni. Xa kayi tidhineemmo gari amande ha'nanni hee'noommo ikkino daafo xa kayi tantaname daanno wedellira kalaqamanke mitiimma mitteno dinonke yitaata amande ha'nanni hee'noommo yaate noohu. Uurrinsha dagate rakkino owaante uytanno gede haaroonsate looso loonsoonniha ikkanna assootu foonqe leellishshino handaaru ogeeyye aana qaafo adhinoonnita Oomo Maykiro Fayinaansete Uurrinsha Alatta Wondi Distrikte sooreessi coyi'rino. Mite suuqo gamba assate tenne taqaame. Layinkiti liqoo aanna liqoo qolsiisate. Sayikkiti ደግሞ ማይክሮ ኢንሹራንስ teneenna ማይክሮ ኢንሹራንስ ማይክሮ ላይፍ ኢንሹራንስ yine shiqinsheemmoti iseeti mitte wole MBR agelgilooteeti. ስለዚህ ኩሪ ባላንከ ማደተ ያነ ተቋም ያው አገልግሎት ታይ ከሽታይ ነውና ኒንከ ዲስትሪክት ጋሪ ነው ያው ባጤዮ ጋሪ ሪፎርም ያስኖ ጋራት ነው ተነሎሳ ሀሪሳተ ሚተ ሪፎርሜተ ሀሪንሾ owaantete ledo amadisiisame nooreeti. Owaantete ledo amadisiisame noore ogeeyyete ledo amadisiisame kalaqamaho owaantete qarra asaraarete ledo amadisiisame kalaqamaho owaantete qarra irkisaanonke ledo amadisiisame kalaqamaho owaantete qarra riforme assa hasiissaa yine ammannihu gedensaanni lame kumenna tonaa sase maarote diri riformete giddora e'noommo garaati noohu. Lame kumenna tonaa sase maarote dirira riformete giddora e'nummo saatera honsayina sette ogeeyye tee lifixa agelgiloote aate ledo amadisiisame qarru leellansi aana መጨረሹ እርምጃ mereerima እርምጃ yinay qaafo adhinummo gedensaanni woyyitayi woyyitayi daggino garaati noohu. Kowiicho sase xibbenna shoyilloo ejenteeti noohu. Ninke distrikte gede sase xibbenna shoyilloote giddo loosu giddo no yine ammannayiri xibbenna lemooho xibbunna lemuu gobbaa noorira ያው tini uurrinsha loonse intayi uurrinsha ikkase ledo amadisiisaminohunni uurrinshate ledo noonsata wule murreenna taqwaamete gobbaa ikkiteenna haaro manna takka'ne danchu gari loosu giddo hee'noommo yannaati tini. Konni albaanni uurrinsha yaabbinota ikkase kayisino. ግማሽ ቢሊየን ብር ikkawo birri gobbaati noohu. Konne liqiissinoyi woxe halamaanonke ledo mittee hinge qollummokkinni kalaqamawo qarrubba ninkera owaantete qarraati danchu gashshooti qarraati yine adha dandiinanni. በተለይ lamu kumenna tonaa lame maarote diro tonaa mitte maarote diro amadisiisame dayino qarrubba liqoo qolsiisate aana noo qarri owaante aate ledo amadisiisamaaricho ikkino daafiraati. ስለዚህ liqoo danchu gari qolsiisse filote aana danchu gari fille ka'neentinni loosu giddora eessini eessinayiha ikkiro woxu qarrino deera yitaati yannara. ስለዚህ tenne ledo amadisiisaminohunni alba noo qarrubba xa tenne yannara no yine adha didandiineemmo. Wossanantino akkawaawera mitto lamu woradira xaano tirrayi qarrubba no. Tinno qarrubba maati hakkiicho nooti steering komite yanna yannante keentayi keentowa ninke ledo hasaabbe qarra tirate ledo amadisiisame noohu jawa qarraati noohu. Bashsho kunni albaanni jawu qarri noohu marichooti eelaan steering komite no eelaan nooti ninke ogeeyyeno ikkito massagaano no woxe mummurre aate qarraati jawu qarri noohu. Lawishshu gede xibbe kume liqiiraaha ikkiro sajjoo kume shoyilloo kume ontaa kume uyinayi hattoo qarrubba jawa qarrubba noota hasaambummo gedensaanni rumushshuyi moola hasiissa hajaatine hasaambummo distriktete gede hasaambe woro qolle dirinsoommo kunni diri honsaa persente ale asaakka'a dandiinoommo tenne. Tini yaw liqoo liqiidhawo wedelli wuxeetaamma ikkitawo gede assitayi nooti mitte tenneeti. Layinkita irkote harunsote. Irkonna harunso yaw kowiicho noonke baalemu lemiina lame ogeeyyeeti noonketi. Lemiina lamenti ogeeyye mitto mittonka worada annimmate uurrite irkissayi harunsitayi noo garaati noohu. Qarrubba heedhawo basentare tirate koye gariiti ha'nayi hee'noommo. Mitte kayinni dancha kunni dirra danchaho yee adheemmorichi marichooti roore akkawaawera steering komite kaajja. Steering komite kaajja ninkera jawa irkooti ikkiteyoonkehu. Bashsho kunni alba amadisiisante daggeyooti dininke uurrinshaati. Dewuwite yine la'nayi garaati noohu. Mittoricho ani seekkine afa hasiissawo yee hedeemmohu uurrinsha owaante uyitayi noohu Sidaamahooti. Sidaamaho tenne uurrinsha alee heereno massagayi noohu. Deerri deerrise massagayi noohu Sidaamaho. Noonketi ninke distrikte gede onte xibbenna lemiina lame miiliyeene birra kaapitaalete nooti. Shoole xibbenna tonaa mittetey onte xibbenna lemiina lame miiliyeene birra tonaa lame miiliyeene aleenni lamu diri giddoonni lopho leddeyo kaapitaalete. Tini yaa Sidaamu kaapitaaleeti. Wole wadhaata di''ikkitino. Wolu gari yaa mayyaate Sidaamu mangistete umisinni ga'a anera baanke wole hasiissae yaannoha ikkiro tini ninke uurrinsha calla mitte baanke ikke fulate aqime noose yaate. Wole qansootira di''ikkiyo liqoo uyitayi noohu. Tee ninke Sidaamu ilamaraati tini taqwaame Horo uyitayi no. Togoo laooshshi bashsho noohu xa hiiqqamayi dayino garaati noohu. Ale jammare noohu aleenni uurrinsha umose reqecci assite leellishsheenna qoqqowu pirezidaantichi lae keene uurrinsha ninkete yitaata qoqqowu deerrino istiriinge komite ammanni gedensaanni woradu gashshaano istiriinge komitete gambisaanote insa ammantu gedensaanni wona yeemmoeti 10 miiliyeene hakkuyi gedensaa daggino lophooti. Taqwaame tini alba noowi 10 miiliyeene gotti yitaa gede assiteyooti mitte iseeti. Tenne ledo amadisiise xaano togoo astesaasebe gooffinokki bino. Tini mootimmayita ikkitukki buxichu uurrinshaati. Siraxxete uurrinshaati. Ama mitte ama aqime afidhinokki uurrinshaati. Mittu anni aqime afi'rinokki uurrinshaati. Xaphi assine la'neemmo wote kayinni Sidaami daga uurrinshaati. Tennera Sidaami daga uurrinsha ikkitinota baalunku irkisa hasiissanno yitaati nooe anera. Irkinseemmohuno mayinniiti? Ninke loosu kaayyora calla liqiissinoommo gimmaashe biiliyeene birra ikkaahu higaaha ikkiro xa tenne yannanni looso hoogge haammatu wedellinke jawa loosu hoongi xa'mo shiqishshanna macciishshinanni hee'noommo. Kuni kayinni tenne looso hoogge gobbaanni noo wedellira looso kalaqate ayeewano hara hasiissukki gobbaano woxe qollayiha ikkiro looso kalaqa dandiinanni. Tennera deerru deerrunku nooti mootimmate mootimma massagawo manni halaafinnete adha hasiissanno hajaati. Uurrinshate gede ninke uyinoyenke telikono gudisiisa woy gumulsiisa hasiissanke telikono liqoo qolsiisanna suuqo gamba assa ikkase ledo amadisiinse ninke adhineemmo dirshi noo gede ikkite heedheenna hattee likkeno irkisaanonkeno dirsha adhite ka'eentinni millaashe qola hasiissawo yitaati heedhae. Wole widoo suuqote ledo amadisiisame nooricho suuqo yaa mitte gobbara badhete miqichooti yine adha dandiinanni. Aye gobbano adhine la'neemmoha ikkiro bero Chayinuyita taarike la'nammora dandiineemmo, Tayiwaaneta taarike la'nammora dandiineemmo, mulenke noota Afriku gobbubba adhine taarikensa la'a dandiineemmo. Roore gobba suuqoteeti heeshshonsa woyyeessitinohu. Tini Oomote suuqiranna suuqira hoogate haja di''ikkitino suuqote haja. Mittu mittunku gillesewichi heeshsho woyyeessate hajaati. Eela ollaaho wedella garunni filate qarri liqoo qolsiisateno jawa mitiimma kalaqino. Wole widoonni kayinni mootimmate loosaasinenna sooreeyye liqoo adhite qola hooga, kaphu rippoortenna woloottano haammata mitiimmubba nooha ikkanna aanteteno jawa sharro hasi'ranno handaara ikkasi sooreessu kayisino. Woxxaatete looso kalaqate waanna kaima ikkaanketi suuqotenna liqoo callate. Mangistete gede leyawo miiliyeene xa dirrinsoyi, leyawo miiliyeene dirrinsoyi xa uyinanni hee'noommo. Di''ikkitino. Leyawo miiliyeene giddo ninke distrikte gari 13 miiliyeene daggino. Ninke gamba assinoommoti 11 miiliyeene no. Wode 24 miiliyeene birri geeshsha iillinshoommo. Xaano woxxaatete xa'mo qola didandiinoommo. Woxaatete qarra qola xa'mo qola dandiineemmohu aliidi daggawo bejete calla dikkino. Babbaxxitino bissa tenne liqoobba adhite nooti. Mootimmate giddoonni qaxarante heedhe liqoo qoltaakkiri no. Tennera woradu gashshoote halafinnete adhara hasiissanno. Sa'e sa'e mootimmate giddoonni massagaano ikkite heedheno tee liqoo adhitino. Tenneno qoltara hasiissanno. Mite mite akkawaawera qarramma hee'noommorichi marichooti? Yoo uyitaari uminsanni liqoote giddo heedhe hakkoye woxe wirro uminsa qoltinokki daafira yoo umosinni badhe qolte goshooshate huneetooti cimmireeti noohu. Insarano woxxaatete haja aana tini taqwaame loossaate. Kuni birru looso hooge mitte ite gala daabbo hooge qarramino wedellichira uyinanni birraati yitawo astesaasebe tini macciishshantansara hasiisanno. Tenne yeemmo wote huucci huuccira dikkino. Wule uyite adhiteho daanyano ikkiro higgete xa'mamaho. Amaraareno ikkiro higgete xa'mamaho. Wole wole deerru deerrunku noohu higgete xa'mamaho. Muli yanna giddo higgete xa'misiisa dandiineemmo. Ikkollana kayinni ane rodii hudiray no yitaa simmeete amada hasiissansetaati no. Ane rodii hudiranna ani damooze ita hee're ani adhoommoha qoleemmokkiha ikkiro jawu qarri giddoraati e'neemmohuna ani liqoote aana suuqote aana kunni gari loosa hasiissawo tajete ledo noori cimmire kaphu taje. Loonsokkiha loonsoyi yine shiqisha jawa qarra ikkiteota bande mitte murroommoti qaxxaltaa gede assinoommoti mitte kaphu tajeeti. Kaphu ripoorte yaa. Hakkuyi gedensaanni tenne loosameyonna diloosameyo yinaya basete geya ha'ne la'a mitte jawa soorrooti adha dandiinannirichi giddo mitte jawa soorrooti. Tantanote ledo noori kayinni wona kayisittonte gede mootimmate qaxaraminoha sarraatenya mangist sarraatenya badhee worre liqoo adha no. Isa calla ikkikki tantantawo bissa uminsa uminsa manna badhee worte ninke taqoamino uminsa manna giddoo worte dayino maamara battante mittu woradira woradu su'ma kayisa asfellage ikkiteokki daafiraatina liqoo xibbe kume birra adhiteota ninke ogeeyye shorrine woxe qolsiinsoommo garaati no. Hatte woraddara xaano assinanni hee'noommori tenne loosi ogeessi qaafo diadhino xaano. Haammaturichi togoorichi anga ganne giggishate looso hananfoommo. Xaata agurina xa uurrinsoommo tenne. Bashsho kunni albaanni ma ikkitaate cimiree badhenge ha'nanni loonsanni hee'noommo garaati no. Silezi xa iddileno dino bire gedeeti. Mooru iddile ajinsha ajinsha abbinoyi garaati no. Tennera kayinni haja la'ansa bissa eela olluunni kayise woradu istiriin komitete geeshsha jawa ጥንቃቄ adha hasiissawo filote ledo. Filote aana ba'a daafiraati liqoo qolsiisate aana marre qarrammeemmo. Xa olluu gashshaanchi dafa isi ayetiro adhayi no. Olluu gashshaanchiwi dayiha ollaaho gaammoonnihu oomote ejentenna siradil fexeru baalemuyi dafaho tenne. Insawi daannoha ikkiro woradaho noohu looso kalaqate massagine worroo manchi dafaho. Hakkii dagguta kayinni istiriin komite dafaho tenne. Jawa qarraati noo. Bashsho kunni albaanni liqoo adhiyoha xaano qolle addaraajja'ne abbine woradda no. Addaraajja'ne abbineenna kayinni ninke uurrinsha marraju albansa anga amaxxite no daafira wirro qoltayi no garaati noohu. Silezi tini aantete sharro hasidhawo hajooti. Kayi bashsho deerri la'naa ikkiro woyyaawinorichi no yine adha dandiinannirichooti.